E io che sono Mattis Mari, che sono passagliere di lingua, professore di musica, fattore di strumenti, e musicien. Aqui que é mestre Claudio Romero, que c'est amics e jo que sou a prinaire que vam dire. A cosa di tal. E o? Oh. En fait, jo que eri acordeonista, donc som acordeonista al conservatori, après que me som interessat justament a tot aquest instrumentarium occitan. Que descobrir la bodega hi ha 10 anys, jo que eri en 6 anys, e la bois que som vengut un poc plus tard, que l'encontré que en fazion a recerca sus internet, que comendat io bodega a Claudi, e petit a petit, après, et que me mostré que avem començat a treballar a maçon. Que són amics sovint que me demandon de un instrument, e que com aquò que nosaltres que fabricam, que són petitos seria, que hasem de 10 instruments cada any. Que podem dir que comença 20 anys abans, perquè que ocupa et buix, que l'ocupam en carolé, que deixam a repausar, que le viram, que deixam a repausar, que le traucam, que deixam a repausar. Tots tenen que ho deixar a repausar. Que abbiamo participat justament a aquest clip de Makix perquè Max segur que era un amic e donc que avio ballat une invitation e que avem dit perquè pas ja no a Arlos a participat justament a aquest clip. E fait la lingua que nous permet justament de viure tota aquella cultura e tot això.